Hello, ripengrang, na·simang sakantiko angni Chikalmara TV-na rimchaksoamo. So ripengrang, na·simangna anga da·alde ian hal uiongjokmo. Uni giako na·simangna mesokatna skamo, ian Bengkal Bagachi hal uienga. So ripengrang, na·simangna anga iako aganatna aro mesokatna ska, indakemina na·simang jerangan da·alha gital ong·genchimode na·simang subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo mo, ia video-ko na·simang nikgenchimode, gital ong·e nibagenchimode. Na·simang sakantiko anga mol·molpamo. So ripengrang, anga da·al na·simangna iako aganan baksa, na·simangna rua sikako aro hal uiako na·simangna mesokatna skamo. Ian anga na·simangna mande sak 44 mi ge·enga, na·simangna anga iako mesokatna ska, na·simang ia mikkango iange na·simang nina man·gen. Indakemina so ripengrang, na·simangna anga tractor-koba mesokatamo, ia tractor dal·achi hal uienga. So ripengrang, na·simang niangaibomo, indakemina ia rua sikgiparangmo bang·a, na·simang iako niangna man·gen, anga na·simangna mikkango sakprakprakko ka·e mesokatgenmo, na·simang niangna man·gen. Aro hal uigipakoba niangaibomo. Hal uiatengjok, na·simangna ian bigao 700 ka·e uienga. So ripengrang, na·simangna anga iako na·simangna aganatamo. Indakemina na·simang sakantina hai an·ching bang·e bebe damdana an·ching joljol iako nia. Sakantina anga da·alde ian jala dokomo, rua sikonga, na·simangna anga iako aganatna ska, mesokatna skamo. So ripengrang, na·simang chakchike bon·e video-ko na·simang niangaibomo, na·simangna anga ia jala dokoko na·simangna mesokatna ska, rua sika.